Ҫав вӑхӑтра Шупашкарти Христос чӗрӗлни ячӗллӗ чиркӳре пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Федераци пӗлтерӗшлӗ историпе культура палӑкӗ тӳрех икӗ грант илнӗ. Пӗри Раҫҫей Президенчӗн, тепри Чӑваш правительствин. Малтанах кивӗ чиркӗвӗн куполне юсама пуҫланӑ. Чиркӳ настоятелӗ Михаил атте ишӗлме пуҫланӑ штукатуркӑна кӑтартать. Ҫавра тӑрӑран шыв анать. Нӳрӗк стена ҫинчи ӳкерчӗксене япӑхтарать. Фрескӑсене пӗрмай ҫӗнетме тивет. Пӗлтӗр виҫӗ купол юсанӑ. Юлашки пилӗк ҫулта вӗсем виҫӗ грант ҫӗнсе илчӗҫ. Пӗрремӗш гранчӗпе вӗсем алтарь тӑрринче виҫӗ куполсем уҫтарчӗҫ. Иккӗмӗш грантпа вӗсем пӗтӗм кантӑксем уҫтарчӗҫ. Халӗ чи пысӑк ҫавра тӑрӑна ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Чиркӳ ҫак тӗллевпе Раҫҫей Президенчӗн грантне 500 000 тенкӗ ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнӗ купол проектне хатӗрленӗ те ӗнтӗ. Ӑна хальхи технологисемпе усӑ курса ӑсталӗҫ. Ҫак ӗҫе Мӑнкун тӗлне туса пӗтересшӗн. Настоятелӗн тепӗр пуҫватмӑшӗ шыв юхмалли тытӑм юрӑхсӑра тухни. Ӑна ылмаштарма республика правительстви конкурс ирттерсе 200 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗлтӗр ҫул вӗҫӗнче икӗ грант ҫӗнсе илчӗ. Пӗрмӗш гранта вӑл гранчӗ, вӑл Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ. Вӑл грант тӑрӑх чиркӳн чи пысӑк куполне улӑштармалла. Иккӗмӗш гранчӗ вара вӑл пирӗн Чӑваш Республики патшалӑх ирттерекен конкурс. Унпа вара шыв юхакан водостоксене улӑштарасшӑн. Пӗрмӗш грантпа эпир ӗҫле пуҫларӑмӑр. Унпа ӗҫле пуҫларӑмӑр пӗрмӗш мартра пирӗн ик уйӑх хушшинче ҫав тӗп купола туса лартмалла. В общем, мункун валли пирӗн кӑҫал ҫӗнӗ купол пулмалла. А водостока вара ҫуллалӑх тӑрӑшпе эпир туса пӗтеретпӗр. Вот. Чиркӳ ҫумӗнче лайӑх команда пур. Кунта хӑйсен вӑйӗпе кашни ҫулах тӗрлӗ ӗҫ тунӑ. Анчах та вунсаккӑрмӗш ӗмӗр варринче хута янӑ чиркӗве тӗплӗ юсав кирлӗ пулнӑ. Кунта совет саманинче тӑвар упрамалли склад йӗркеленӗ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче кӑна ҫурта чиркӗве тавӑрнӑ, кӗлӗсем ирттерме пуҫланӑ. Халӗ историпе культура палӑкне тимлӗх уйӑрма вӑхӑт ҫитнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.